sa ngai mai sa mo si o tatou o tunu pele tatou tapo i whaatasi le tua le nei a fiafi tatou tapo i atu i le tua ta ma le alo mo le ngang pa ia le li ie le atu ai o le malosi i malava o te tele au ngā luenga e o foai e tonu ma wha maoni o wala le tupu o au ngā tupu la ngai le li ie o se le matau ma vi i atu i lou suafa a wawana oe e pa ia a waio mai nuu malava ma lato wifo i o luma a wawa whaaria au wha masinonga tonu nganga pa ia o le atua mātou wala au ria lo nganga si e fio mai tapo inga lo o tunu ure ni e fiafi whapa ia ina ma wha uina i mātou uma mātou vi atu i lau fio ma mātou loto ato toa le li i ma le loto wha maoni a walo sa ili lau fio i e tapua i ate oe le nganga ma le wha maoni lava whapa ia ina o mātou tangata whapa ia ina le tapua inga lo o tunu ia ula mātou taulanga i lau fio i e sida sila yo mātou loto le li i mātou tataro leo no Iesu Keriso lo mātou ri amen tatou vi atu i le tua i lona vi inga ua saunia Shele
tunu e foia te oe awalo malo filemu uafa O tātou talsanga o le asau ni e whetaringa ia to o manino a ka peto se lau pepe. Tātou I fō matatalu. Au mato iai le nei aso whaapitoa mo o e le tua. O le sapati mo laua fio. O le tangata mo laua fio. Pe lava o vi inga me se fo I o pese pesenga o le nei e fiafi. O le alo mato loto e te tala atu I a te oe I le nei a fiafi. A wao se alofa ua maeu, ua maua lunga, lo loto e lau tele I lau whanau. Ta mai wha ne ina pea lo lava suafa. Ma ia tau pea o mato lau ngutu le manuia, a mese le sili ese o la awa fio. O lo mato wola fo'i le nei lalo langi le tu mau. O lo mato lea anava tausi, o lo mato savalinga, ia awatu pea lovi inga ia so uma o lo mato wola. Fa fetaia o e tama, sa tā la pui o malu o whatawhai taulanga ese. Ile ngata I tono New Zealand nei, Samoa ma le atu nuu atoa. Ai a le lalo langi. Ai ulu fale lau whanau se I au watu le taulanga o le whamanu I ate oi. Wa te tau maono mea. Wa ai ea le tangata wa e manatu mai ai. O mato iai le savalinga o le masina lona fitu le nei a lau whanau. Ile nei fo I tausanga. Ta mai whaafetai lo walofa whaasoa mo I mato. Mato vaai aile, so sulu mata ngō fie o ave o le la. O le ea o mato te mana vaina I le aso ma le aso. O ata vaai ia o ngaluenga mamana au a aolo mato o tua. O ai la se tangata e le fia vivi ma whaafetai oe. A wai ngata le poto ma le iloa o le tangata. A o I mato te iloa I le sili ese ma le mata utia o la o fio. O lo ola pea oe o lo soifua oe. O oe lava o le atua o nei foafoanga. Ta mai le nei a fiafi whaafetai I loa lofa whaasoa. To tonu o a inga te itasi. To tonu o e kalisia te itasi. To tonu o hatunu te itasi. A ele mato mafutanga le nei a fiafi. Ia maua lunga pea lo lava vi inga ta mai. O mato pepese ma ai whaamanuianga e ala ese mai. Ta mau a inga o mea ai o vainu. So se mea ua mātou taua lima ina, I le aso ma le aso lea li e. Ta mai whaafetai tele lo walofa whaasoa. O mafutanga, a mātua ma whanau o uso matua whaafine, whaafesoa hai o uso a tangata ta mai. Whaafetai o lo loto I pea la ua fio I so se mea. Whaafetai ta mai, wa mātou ma o ona ia wa fionga pa ia. Sa tufa mai e lau au whai ngā aluenga I le nei aso. O se whaasoa e le ngata I tonu o a hinga te itasi mai e kalisia. Au lunga fo I o penga te wha I langi I le li ie. Mātou te maua ai ni whaasoa. A wālava le whawhanga ina o la mātou sāvalinga I le aso ma le aso. Whaafetaita mai. O mātou maua le nei a fiafi ma le manuia mai I hate oi. E le ai lava se tala e whaapopole nai o mātou loto. E ui fo I loi mata malingi a mese o tala a ave I lea taimi ma lea taimi e ono whaanoa noa ai le tangata soifua. A o mātou te le muta hai lo mātou wola fia vivi I la awa fio. A wā ua tele na wā lo wa lofa mo I mātou. Ta mai, mātou te whaafetaia le taulanga sili na e tapena.
na e afio mai ai le lalolangi e te savali whaatasi ma le tangata anga sala. Na e afio mai ai le lalolangi se i e so sofa le anga sala ma le tuina naunga o mata. Ma whainga whepu lafi le lalolangi. Ta mai na e toi tū manu malo. Whaafetai e su mo le taulanga. Whaafetai mo lo soifua o foina. Mo i mātou ina i o mātou i loa le mālama lama o la wafio. O la mātou whaasifonga le nei a fiafi. O lona e sila fia tamai. E le tau tō laulawina o mātou whaale tonu i le aso ma le aso. Tofu lava le tangata ma le ngoa e tofu foi mātou ma o mātou whaale tonu i luma o la wafio. O mātou savalinga o le tusai ma lo fina ngalo. O upu mātou te whaasoa hai tamai. O manatu whaasausili, o manatu whaamaualunga o le tangata. Le li ihe, o e sila fia mai lunga. O e lava o le tua e ati lau sila whanga i to tonu i a te i mātou te i tutasi. A wā o le tua na whaia i mātou. O pei lava o se ia e ta atia le malae. I a lau sila whanga ati i a te i mātou ma le mātou savalinga i le nei o langa. Wha mangalo i ta i o lo mātou atunu. E le ngata o New Zealand nei, ai me se fo i si o mātou o tunu upele o Samoa. Wha mangalo i tonu whai ua le tusa ma lofi na ngalo. Wha mangalo i ta i o i kālesia. La mātou ta inga ua, leo maa moe a wā lofi na ngalo i le nei lalo langi tamai. Wha mangalo pe a le tusa ai ma lofi na ngalo. Wha mangalo na i o mātou mātua. Wha mangalo i uso an tangata, wha mangalo i whanau le leo la usiusitai. Ta mai mātou te ola, mātou te manu malo, ina watalia le toto o le tamai maan moe na e tapinaina mo i mātou. Le ne e fiafi, a whai lava i aini o mātou manaonga. Pei lava o na e whetalai mātou te o atu, e tu i atu e ala i talo sanga leli e. Ta mai wa e sila fia mai lunga. O i mātou lava o se whanau e fia whai manuia mai a te oi. O le savali, o le nofo, o le taoto, o le ngalue, o le wha moe e tu o atu mea uma i a te oi leli e. Mātou te fia manuia mai la wafio. Mātou te wala au, ta tala mai a puna vai o wha manuianga, o le langi le tu hai lunga i a te mātou umalawa. E whaima, ta i ala i la mātou savalinga pongi sa i le nei langi. Ia iai au wha manuianga i lunga o ta i o antunu te tasi. Pei ona e si la fia o mātou wha moenga. E la lafo atu i la wafio. O le a le poto ma le ata mai o le tangata e ngata nei mea uma. Ai mātou te wha moe atu i le musumusunga lilo a lo wanganga. Pei ona iai ta pena penanga asi o mātou o tunu upele o Samoa i le masina fau. Filifili ma le tatau. Filifili ma oe. Filifili ma le loto e tatala i la wafio. E ala ma iei se faa sino ala mo i mātou le lumanai. Ta mai iei au faa manuianga. Le ngata o e kālesia te itasi. Ai mai se fo i o ainga te itasi. Ile nei atunu ua mātou iei. Le tau ua malu lu le li ie. Mātou te wala au i la wafio. Ia apo peleina e a au mawhana o la wafio. Fale te itasi uma. Ia sausawina o mātou fale uma i le toto o Yesu Kemiso. Ia lofangia na i tua a mātou tua le li ie. Mātou te mana tua i la tō le ne fiafi. Whenga hei o i la tō mamai o le tino. Pula la ngoto le soifua le li ie. Wha mole. Ia iei le wha malo longa mana la wafio. Pei lava ona e whetalai li tangata mai. Ia tu la ia masavali. Ua manu malo ona o losu afa Yesu Kemiso. Wha pena hala mātou wala au le ne fiafi. Ia lofangia tangata mātutua. Tua asina sino le atunu. I so o se tafa o le kelope o maua mai ei le mātou wala au le ne fiafi. Ia iei le wha malo longa mana la ufio. Alofangia na yo mātou mātua. A wala vale, ta ina o whanau, mo so lato uluma na imanuia. Ia whawhanga ina, ia utupupu ina, ele musumusunga no manganga. E ala mai ei le ta ina
moni ma le whaamahoni. Le li ia le nei fiafi o mātou iai mafutanga malonga tunu. Le hafo i se tāpenanga o se upu whala e au. O se upu e tō matawina haila mātou sava linga le nei fiafi. Ia whao uina i lau au auna. A ia halu male mana le upu e ngalue ina se ele le lei a wala mātou sava linga tamai. Wha mole mole le nei fiafi. Mātou te mana tua nisi o lo o sai tia i whainga le ti apolo. I le suafa manu malo o Yesu mātou te vala awai se i e whaasa lotoina o mātou loto uma. A ia te patau lai i lo fina ngalo mo i mātou. Ia iei au wha manuianga le nei ala leo a vea maala e fola ina ai matufa ina ai lau upu a walawa o mātou a hinga teitu tasi. Wha moe mea uma i le wha tasi mai o oeta mai. Le nei po a mai se malo longa lau whanau i so se whale ma so se atunu o mafuta mai ei. Ia iei au wha manuianga e mo i mātou umata mai. O le nāle o lenga ma le tatalo e ala atu i lo suafa manu malo Yesu Keriso. Amene ma amene. O le whaitauina o le fionga pa ia le atua. Tus whaitau mo i tātou le nei fiafi o mau mailea i le tusi o le evangelia a Yesu Keriso na wha mau mauina e Luka. O lona mta upu e sifu martasi. Le au whaitauina le fwoi mua e whaangata mai i le wha. Ona toi si i lea i le fwoi upu e sifu maritolu. Evangelia Luka mta upu e sifu martasi. Fwoi upu mua i le wha. Ona toi si i lea i le sifu maritolu. Whaafonga au te whaitauina. O fionga pa ia le atua. Wa o mai Yesu i le tatalo. Sai le tasi mea o ia. Ua tatalo. Ua uma. Ona fai mai lea o ia. Ia te ia o le tasi o lona au soo. Leli i. Ia ea wa o mai ia te i mātou i tatalo. E wha peio Ioane fo'i o na wa o Iona soo. O fetala iatu o ia te i lātou. Pea o tau tatalo. Ia o tau fai atu. Le tamae, ia pa ia lo suafa, ia o mai lo malo. Ia e fua i mai ia te i mātou i lea aso, ma lea aso a mātou mea ai i te tau ma le aso. Ia e wha maangalo ia te i mātou ia mātou wanga sala. A wafo i mātou te wha maangalo i nātu ia i lātou uma o e hanga leanga mai ia te i mātou. A wafo i te ina i mātou i le wha o songa. Ole nei, o outou e leanga. A whai wai loa e outou o na avatu o mele lei maa outou whanau. E le sili ea o na fua ina mai elo outou ta maa o ile langi le anganga pa ia i e ole atuai i a te ia. Tauna ia wha manuia mai ele tuala na fionga u tātou whaitau ma wha longo i aile nei e fiafi. Tu maua tu pia i a te ia lona ravi inga nei e o ile wha vau lava. O te talo na wa o Yesu o na so. Na mafua le. O na fai mai le amatanga o le tau. Sa i le tasi mea o ia o te talo. E fōringa mai sa te talo na o Yesu. E nofo le au so. E le o mauti noa fo i pena iai Yesu. I ne pena iai le au so. I le mea na te talo ai. E ina ua umar te talo a Yesu. O na talo sanga leo le isi so. O le tasi o lau so. Fai mai le talo sanga. Lea li i. Ia ea wa o mai ia te i mātou i te talo. E wha pei o Ioane fo'i o na wa o Iona so. E lua nei vaenga o lo pei tau mai i le talo sanga. Mua. E mana o i loa te talo. Lua e kopi. E le ore mana o i loa te talo, ina ia i loa te talo. Ai fō ringa mai, ore mana o i whata i tai, ia Ioane mauna so. O Ioane leo, Ioane le papatiso. O lo tā ua i le evangelia Ioane. E iai so o Ioane le papatiso na o lātu ua Ioane. Ai muri atu ia Yesu. Masalo po le tasi na o so o Ioane leo, tauwhai ia Yesu.
hawa o mātou i te talo pei fo i ona hawa o Ioane ona so. Aero tā ua ele i ita Ioane leo ese a ia so. E iloa ia na whaupunga. E tau wau ina i titi pea o ai tupu pea o ia. E ao ina tupu pea o ia. Ai tau wau ina i titi ia unei. Whaupunga e tau mai ai o roo fina ngalo maria Ioane i leo ese atu o na soo. Ma muri atu. I le e ao o na muri ai o Yesu ke riso lea. O lea lau talo sanga le soo. O le mana o le lei. O le manao e te tau o na manao ai fo i tangata uma. Ina ia i loa te talo. O le tātou te talo fo i lea mai au fo i na o tātou sa ili lea tua. Ina ia o tātou i loa o na talo. Ia o lea lau o tadia i Yesu le manao e tusa o le fai upu. E lua. O fetala i atu o ia i ate i lātou. Pe a o tau te talo. Ia o tau fai atu. O na o lo lea i Yesu. O na so o le talo o ta ua nei e lau Kristiano o le te talo ale ali. Pei o na sila fia ai o tātou o tunuu ma le au Kristiano. O le te talo ale ali. O lo iairo na atoanga i le mātaio. O lo na tau poe ono. E a mata le te talo i le whapea mai le ta mai. Ia po lo iai fo i talo māsani. Lo mātou ta mai o i le langa. O le whaupunga le ta maa. O le whaupunga e fōringa mai e fōu. I le ngana te talo i le nei vai taimi. I le vai taimi leo Yesu. Aisea, wafo ure whenga inga tuai. Sa pe e fōringa e mamao le atua mai lona nu. A ta talo tangata o le nu o le atua e fōringa mai e mamao le meo a fio ai le atua. E iloa i lato whaupunga. Yehova o a ue. Le atua le siri ese. E siri e sei. O whaupunga e tau mai ai e fōringa mai e le o maafuta whaatasi le atua maona tangata. E fōringa mai e mamao le mea o fio ai le atua pe o whaupunga mai o le langi o loa fio anga. A o le laro langi e tutu ai o vai. Whai mai o lau fio le atua e a fio i le langi a e tumu le laro langi i lo malu malopa ia. A le wa fio mai e suri whenga inga fō. E fōringa o au mai lava e Yesu le atua i le mea o iai o na tangata. Mai te tau fōi, a wā tātou fua i le whaamatalanga, le walo anga al profeta o Isaia leo lo toi whaamanatu mai e tu stala o mātaiu. Whai mai e ingoa fōi o ia o Emanuelu. Ua ia te i tātou le atua. Le atua lea pei sama mau i le vai whaafenga inga tuai. A ina wā fio mai Yesu. O le hata lea o le fio mai o le atua e nuti mea whaatasi maona tangata. E iai whaatasi maona tangata. Lea la wa o Yesu o na soo il te talo o ia whaapea mai. Le tamaa ai. Lo mātou tamaa. O le upu tamaa i le anga nuu a Samoa. E peise i sa whainga tā o na tātou tau ai. O tātou tangata, o tātou tamaa. O tātou wanga nuu e whainga tā o na tātou whaupuina o tātou mātua o ta māmati nā. E whaiwhi au sa mātou nuu sa wala au uma e tangata o le nuu o na amata mai la o ngā so sāmala na au tala vou. I u lava ina whao ngā e tangata uma le nuu e tau ai lea whaiwhi au mano na whale tua i lo mātou nuu. Ta mā, tina. E tau mai iai ua vāwala lata le mafutanga. Tau mai iai le mafutanga e leo mamau. O lo lata mai. E tio fo i l'apostolo Paulo na ia luatu i lana malanga wha misionare o iai le farisai atenai o lo tu si ai upu. Mo le atua e le iloa. No ia launga le mawha maala malama i tangata o le atua le nā. E le o mamao mai tātou. O lo o iai whaatasi mai tātou. O le tāua leo le whaupunga o le amatanga o le tataro o le li. Le tamai. O le whailonga o le lata mai o le atua ia i tātou. O le whailonga ua iai whaatasi le atua maona tangata. Ua mafuta whaatasi le atua ma tangata o le lalo langi. E fōringa sama mau le whenga inga tuai. A o le fio mai o Yesu ua vāvā latai. Le fo i wha mamarama le apostolo Paulo
le na tusi le kalesia i Roma. O le o toi ia te i tātou le anganga o le polonga, tātou te fefefe ai. Aua ia te i tātou le anganga o tamawhai, tātou te wala au tuai. Hava le tamai. Apa father. O le upu Eleni, o le upu Aramaika, o le apa. O le tama. Whali wina o le tama. Sa tala noa sisi tangata pese lau i loa i New Zealand. Sa whelua i solo wala aulia i pese i ta longa ma wala aulia sa wala aulia ai i New Zealand ma Australia ma nisi atunu o lalolangi. Ma malanga ai. Ana matua te ilana whaalongo i le fo i mailona a inga i lesia na malanga. Ai wala au mailona tali i a te ia ilona i ngoa. O ina na tupu ai le manatu i a te ia. O le a le to e alu ini wala aulia ini mea mau. Ai le a nofo se i fausia le mafutanga masiona tali. O le o wala au mai ia ilona i ngoa. Aisa. Mātou i Samoa, mātou te whiola mai e wala au lava mātua i ngoa. I o lato i ngoa. Vanga nā ia mātua o mātua o na whao ngā lea o le papa ma le mama. E tai o i New Zealand o tātou i roa, la fu uola i fu i tangata Samoa le teimi nei. A whanau mai whanau. Ia sea i la tu tere wala au o tātou i ngoa moni. Ai wala au tātou o mom, ma dad. O le whailonga o le lata. Whailonga o nā o lata. A tau mai le i ngoa. O le tamaro no winga tau mai e ma mau. Le mafutanga le tamama. Mana whanau. Le u tau ia mom, ma dad. O papa ma mama tau wai mātua o mātua. O le whailonga nā o lata mai whape nā le ata lea wa au mai i la o onga Yesu i le talo mō na soo. Le tamai. Pei tai, o lo o iai foi ma le whaupunga i muni mai, ia pa ia lo suafa. Nā le winga o le whaupunga. O le whaupunga i ui lava ina o le tamā, e maua le tātou mafutanga wāwala lata ma ia. Ai le ave e sea i o na pa ia, ma lona ma malu siri ese. E tū mau pēa, lona whaarupenga o ia o le siri ese. Tu mau pēa lona whaarupenga o ia o le atua pa ia. O ia o le atua ma malu. E ao ina o tātou wha maua lalo ma wha ea i lona pa ia ma lona ma malu. Tele nisi o lātou tau mama ina le suafa o le atua. E i loa i whaupunga. Soli. Rai kilo marikoi inga. Soli. Ingar ka māloa e. Ula aka e kasi ale apa mar ka māloa. Fe oki ko fia sarau ni a whāmangi. Pe o tau mama ina ai le suafa pa ia o le atua. A o lea o hao mai le tatalo le nei i tātou. E ui lava ina ua lata le tātou mafutanga ma le atua o na ua fio mai o ia i le lalo langi e mafuta ma ola whaatasi matangata. Ai le ave e sea ai lona tūlanga o ia lava o ia o le atua. E pa ia, e mamalu, e ao ina o tātou wha mamalu ina pēa. Māloa ia lona siri ese. Anga ia tupel te talo loa a fia ai ma o tātou i loa ai. O tātou mana onga i aso umalava. E ao ina tātou te i loa o tātou tangata tātou te ola whaalanga o lango i mea umalava i lo tātou o tua. Tātou te ola whaalanga o lango i lo tātou ta maa mo mea tātou te mana na o ai i aso taitasi. Fōa i mai a te i mātou i le aso ma le aso. A mātou mea ai e te tau ma le aso. O le wha i longa o lo tātou mana o mia pēa o ia i aso umalava. O lo tātou le ato o toa ma lo tātou mana o mia o lana provision po ana fōa i mai mo i tātou i le aso ma le aso. Ia fōa i mai mea ai. Lona winga e ta tau ma le aso. Lona winga o tele taimi tātou te wha mau ai le alofa. Ma le fōa i a le atua i le taimi. Pei tai o le tatalo. Ia fōa i mai mea e ta tau ma lona lava aso. Le ala fō i lea o tele ina tuwa i solo ai o tātou tangata. Le whainga mālo. Tuwa i solo nisi ma nisi. Ai mā fua mai o na o tātou le ola whātatau
e tusa ma le aso. Fua i mai ele atua me ai te tau ma le aso. E teimi o so ona fai ni tau mafa, ma soli tau mafa i ni whaalave lave fai. A uma atu whaalave lave, tau tutongi loans. Sa fai ai me ai, ma tau mafa e tele. Tele teimi e ai na orsai mini e whanau. Ona o le le ona wha soa o le fua i mai ele atua i le aso, ma le aso. Ma le wha o ngā le lei o mea ai e te tau ma le aso. E wha pēr nāro tātou mana o mia o le atua i aso uma lava. O le vaingalo na tōru le wha mā ngalo ia te i mātou, ia mātou wangasala. Wā fōi mātou te wha mā ngalo i nātou i lātou uma o e anga le anga mai ia te i mātou. O le isi le vaenga tā ua te talo na o ai e le li i ona so. Ina i o tātou maua le loto wha mangalo. I o tātou maua le nganga o le loto wha mangalo. Tātou te talo i le atua mo le tātou wha mangalonga. Ai iai fo i tātou vaenga e whai. E mana o mia o na tātou wha mangalo o tātou fili. E whai ngō fie i o le wha mangalo o tamaiti. Whai ngō fie i o le ita o whanau la iti. Ta alo a te iwa tangi lea, te iwa fusu, pe fasi leta mai titi, ai le umi atu e vai atu tu e ta alo fo, o tu e fia fo, ai a fa solo a ina matutua, ua sui fo, o a ina tai vai aso, o iai le va, o a ina tai masina, o fai le va uso, o fai le vā o tangata. O aina ta i tausanga, o fai le vā o a inga. O aina tele tausanga. E ta talo masa ili le atua, ila na fōai, malana wha amanga longa. Ai atua ale fia tausanga ele i wha amanga loa lava le isi tangata. Lai lava e tu maule ita i isi tangata. O le awa onga Yesu. A o tātou mana na o e wha amanga lo i tātou ele atua. E ao ina o tātou wha mangalo i e oro o tātou feitai i ai. Wha mangalo ia i lātou oro o whai tātou ma o lātou fili. Ia tātou te talo fo ina ia wha mangalo i tātou i o tātou fili. Rea nganga lea o te talo le ri ina o ina ai o na so. Wa avea nei ma tātou te talo i aso whai so. Ma o tātou masani e wha i upe a mata ai a tātou mafutanga ma so se mea e whai. Yo o lava i sau ninga whaare kalesia. Tātou whaatau wa ina fo i te talo i tonu o lotu le te talo nei eleri. A ole mana onga o lo au mai e Yesu Keriso. Lo whātu sa tusa e Yesu le tangata su e mea ai i le leva o le pō. E alu i le leva o le pō ma tui i le whale o lana uo. Ti ngā ona le lavara na uo au tu lai mai lava au mai se mea ai. E le ona o le tali i le talo sanga mana onga wa avatu ma le utu i atu. Ai ona o ti ngā ona tadinga i le tu i whaalawelawe atu o lai mmoe. O lo wha tusa i nā, po lo wha ese i nā i Yesu Keriso. I ale tangata su e mea ai le lewa o le pō. Ma le atua, mai tātou. O le whina ngalo Yesu tātou whaso e sā i le atua. E so se taimi tātou te wala awa i le atua e tari mai le atua i tātou. E le pei o le tangata na moe i le pō. O tu toa i lava i lunga o na o le whaalawe lave mai o tangata sa tu i mai. E le whape nā le atua. O le taimi tātou te talo masa ili a te ia e fio mai le atua. E tari mai le atua i tātou mana onga. Ai mana o mia lo tātou te talo ma le loto i ai. Fai mai Yesu, o ise ta maa, ia te o tau e vatu e ia i lona tari i se maa, pe aole mai se areto. Pe aole mai se ia, e vatu e ia te ia, se ngata ai leo se ia. Pe aole mai se fua moa, e vatu e ia te ia se akarava. Lofa ese ina Yesu le atua alofa, mata maa le alofa. Fape na le winga ma fina ngalo le atua o Yesu Keristo e ala ilana o onga.
Lai whaatari mai le atua mo i tātou. Tātou te hole atu. Tātou te sa ili atu. Tātou te tui atu. E ta tala mai le atua le whai tutoa mo i tātou. Whai mai le whai unga o le palkarafa le nei. O le nei o outou e le anga. A whai ua iloa o outou na avatu o me le lei maa o tau whanau. E le sili ea o na fua ina mai le ilo outou ta maa o le langi. Le anganga pa ia i e ole atu ai a te ia. O le ao onga le naro tātou ori. O lo whaatali mai le atua ia i tātou te sa ili atu. Tātou te ole atu. Tātou te tui atu mo lona anganga pa ia ina ia fua ina mai mo i tātou. Lona anganga pa ia lea na fio mai le aso Pentekoso ma maua e lona au so le mana. Tātou te mori mau ina ai e suke riso. Mana na wha o le tanga i le lalo langi atoa. O lo o iai pea le anganga o le atua, o lo whengao i o iai pea le anganga o le atua, i lo tātou lalo langi le taimi nei. O lo tātou ta maa o lo lata mai o ia iai tātou. Taua ina o tātou sa ili atu ia te ia. E a fio mai. E fo ina maina e ia lo na anganga pa ia mo i tātou. Pea o tātou wole atu. Pea o tātou sa ili atu. Pea o tātou tu i atu. Mare wha atu atua. Lo whaatari mai le atua mo i tātou. Lo whaatari mai le nganga o le atua se o tātou sa ili atu. Wala au atu mo ia. Na ia fio mai. Sa moa. Tātou te mana o mia le nganga le o le atua. O le nganga le tātou te mau ai le file mu. Tātou te mau ai le alofa tu noa. Tātou te mau ai le fea lo fani. Ma ave e sea ai lo tātou. Va maisi tangata o ta ifia masina o iai. O ta ifia tau sanga o whai lo tātou vā i vāinga wha upu whai. O whaia tau sanga e rei le lei lava le isi malona uso. Manana whānau. I mea wa lewa na tutupu ai o loo tu mau pea le ita. A o lea nganga o lea tua tātou te wala au atu iai. E fio mai. Na te whasa o loto ina ai lo tātou atunuu. Mai lo tātou whe vāi. Mai lo tātou whe ai nai. Ai whātupu ina ai lo tātou whe alo whani. E ala i lona alofa tu noa mo i tātou. Tātou whaatanga lona nganga lea. Tātou sa ili lona nganga lea. Tātou tu i atu i lona nganga lea. Ina ia fua. Ina mai mo i tātou. Ia o tātou maa futa pea e whawavau. E leo tu e ma maole atua mo i tātou. Wa lata mai lo tātou ta maa ia i tātou. Ta waina o tātou. Ole atu. Tō ina mailea. Sa ili atu. Tātou te maua. Tu i atu. Tala mai rona whai toa mo i tātou. Whamanuia le atua i lau whaafonga. Ili nei afiafi. Tātou whai uri pesi. So e fia sa I le ola I lunga Fina uia I poma Ma le filinga Ia tatalo ilo tato ne tama ia tatalo ilo tato ia tatalo ilo tato Fina wia I pomao Ma le filinga Ma le filinga
sala ina la foa iai nei tutupu ai o ma la i o mala te i uvale ai famalosi to te sao ngale muai ia tatalo ilo tato ia tatalo ilo tato e tama fina wia i po mao ma le feelinga ma le feelinga ia va ai tato uma i le ali o Yesu tau fetuli ma fina wia i le ala ilunga se ia taunu i le ola fa ia tatalo ilo tato ia tatalo ilo tato e tama fina wia i po mao ma le feelinga ma le feelinga o na whawhetai ai lea ma pepe se ai tato ina ua no fopea i Jerusalema fou Alleluia pe asau ai tato ia tatalo ilo tato ia tatalo ilo tato le tama fina wia i po mao ma le feelinga ma le feelinga tatou fai u le talo le li lo mātou ta mai o i le langi ia pa ia lo swafa ia o mai lo malo ia faia lo fina ngalo le lalo langi e pei ona faia i le langi e foa i mai a te i mātou le aso nei mātou mea ai e te tau ma le aso e fa ma ngalo ia te i mātou ia mātou wangsala pe yo i mātou fo yo na mātou fa ma ngalo i natu e wanga le anga mai a te i mātou aua fo ia se taita ina i mātou le fa o sosonga aia e la vea ia i mātou ai le anga aua e o le malo ma le mana a toa ma le vi inga e fa vau lava amen.